ʻI ai e kau fānau hena ʻoku ne nofo meʻa mai, ʻoku ke fakaʻamu ʻo ke hā konga ke lava ai ke kumi ʻa hoa ke au. Not too late. Taimi ʻa e ʻOtua he kakala mo lana ma ko mo ia na ka ta pi. Ta o fu ma to mo tu a ba ma. Ta mai, oh, that's not good. You better do better. Ka tau ka hā konga fakamāmani ko ke mali ke isi, ko ke mali ma ko tua, ko fakamāmani ta fakamāmani. ʻA e konga ko ia ke lava kumi ʻo hoa. Ke hanga ko ko lava ko ke ni, kau rally ʻa ni, kau youth, ko hoa, ke fakataha ko, ke meʻa hoa. Ke uka na langa la ko kai, ka ke ko hino e taimi haʻu ʻa e mahale, ko ne motuʻa. Ko motuʻa ka tai ko ni, ka ko ne fakakaukau hono koha, ʻoku teʻeki ai ʻaho mai. Ko e anga pē ʻulungaanga fakafonua ko ē. Ko e mātuʻa naʻa fai ai ʻa e. ʻA e mātuʻa, ʻa e meʻa ko ē ʻoku kau fānau. Ka ʻoku siosio ʻa e pahanu ko vave taimi ʻa e mālōlō. Ka ʻoku fakakaukau ko e hā e meʻa fai. Tau tō kai la ko eni. Hanga ʻe maʻa ke fai hino ki he tane sevāniti, ʻa e meʻa ko eni fai. Loto le talanga te ia fakaʻamu ke ke ʻalu ki he potu ko ia hoku kāinga, ʻo ke kumi mai ʻa hoa mei ai kia ʻAisake. ʻE kau tau ka mui. Taha te mahuʻinga ʻetau toki ki he potu ko ia, ʻoku finangalo ʻOtua ke tau kumi hoa mei ai. Hapa ni kau ka ni, ʻoku ke pāhia he look around for wife, look around for husband. Let me say today, go back to your kinsman. Kia te fānau ʻa e tokanga ʻa ʻAmelika ai. Sale ko ta ʻAmelika ai. Te ke taunu, ka ke kumi mai ha koha. Ia me hoku kāinga, ʻo ke ʻa male mo kau ke nani. Ke ʻoua ne lava ke te tala ʻAmelika ai ko te moʻoni. Hanga ʻi tune ui kitautolu, ʻo mavahe mei māmani. Pea ta haʻu ko tala Sīsū Kalaisi, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngāue kitautolu ke fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga tuʻunga, ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahinga, kiate kitautolu, meʻa ke tau laka atu ke tau fou pē ai. Pea hanga ʻe he ʻApisalama ʻo ʻoange ʻa e instruction ki he tamaiki ko eni, ʻa e meʻa ke fai. ʻAlu hoʻo kāinga, tā ke tau taki ni, kapau te u ʻalu. Kapau ʻe ʻikai ke haʻu ki he fefine, ʻi he meʻa fai. Naʻe lea ʻa Paula ʻo talaange ke ʻalu tuhu. Ko e fānau ʻa e fānau ē. ʻE mahino mai ko e taimi ʻoku lea ʻa Paula eni. Ko e taimi te ke ʻalu ai, ʻe tuku ange ʻa e ʻOtua ke muʻomuʻa ʻiate koe, ka te ne fakamonūʻia koe. Ko e meʻa mahuʻinga fakaʻamu ki ai kitautolu ka fai mui ʻa eni. He taimi ʻoku haʻu ai koe ʻo ke kumi ki he ʻOtua, kumi ha hoa he ʻEiki, ko e pehē ʻEiki, ko e fānau eni fakatokangaʻi, fakatokangaʻi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ko te koe, faʻahinga ko te au. ʻA e potu ke ke ʻalu ki ai, pea mo e faʻahinga ouau ke fai, pea mo e ngaahi meʻa ke fai ai. Naʻe mahino ko e taha ko eni meʻa ke fai, naʻe fai ko e mātau ki ai. Ka mai fakafola e tole ko e taha ko eni. ʻA e koloa ʻo e ʻEiki, teuteu na fakameʻa, Kia pononga ko e taha ko eni ʻalu ke fai e tuʻu ko eni. Ko e fānau fakatokangaʻi, ko e malanga ko eni fakatokangaʻi how to find the right man or the right lady for you. Ka ko e meʻa mahuʻinga naʻe fakaʻamu ki he tokotaha ko eni ki ai, ke teuteu ko e meʻa, pea ke fononga. Pea naʻe toʻo leva ʻe he tokotaha ko eni ʻa e, ʻene ke, koloa ko ē ʻene ʻEiki, pea ne kamata ʻene fononga, pea naʻe taimi ko e feinga folau ko eni ko e folau faingataʻa. Ko e fononga faingataʻa ʻa e kāinga ʻa e tokotaha ko eni, koeʻuhi naʻa ne fononga mo ne fakakaukau ʻe fēfē. Pea ko e taha ke ʻafe mai, ko mai, ke mali mo hono, ko hono, ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake. Ke hā pē ka fai ʻo ka te ne ʻilo ai ka meni. ʻEla ka ʻoku fāmili fakatokangaʻi. ʻE taimi naʻe tuʻu mai ai e sevāniti ko ē ʻa ʻĒpalahame ki he potu ko eni, naʻe fekau ʻa ʻĒpalahame ʻo tau ki ai. ʻE haʻu ʻo tuʻu, ʻe uta ko e pē ʻi ai. Ka tō ʻo fakatalu ne kau, fakatuʻutuʻu me ne kau me ko ta pē ai. Pea tuʻu ʻo ta ko eni fai ʻo. Loto ta ʻi he small. Loto ʻa e fakameʻa. ʻOku ou loto ke ke ʻafe ni ke hanga ʻo tokoni mai kiate au. Ke ʻilonga pē ʻa ia ʻoku ke finangalo ke hoko ko e uaifi kia ʻAisake. ʻE haʻu ʻo fefine mai ʻa Keni pea te kole mai kiate ia. Te ne ʻomi mai kiate au pea te tala mai, pea fai mo e fanga kāmeli. Pea ko ia ʻe taha pē. ʻEiki ke fakamonūʻia ʻa e taha pē ni, ʻa e loto ʻo mai. ʻE kāinga, ko e feinga ʻa Tonga naʻe haʻu ʻo taha pē ni ki ai. power of prayer. Ko e tau ʻoku te mane fakakaukau, ʻi ai e fokotuʻutuʻu, ʻi ai e meʻa ʻoku sio hono mata ki ai, mahalo ko e fefine ko ē, lahi ʻene koloa, mahalo ko e tamai ko ē naʻe toki graduate mai ki hono maʻu mataʻitofe, mahalo ko e tama ko ē ki hono fale fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku ʻi ai e faʻahinga tuku fua ʻetau fakakaukau, mahalo pē naʻe ko e tokotaha ia. Ka tau ko e kai mo tau peli. Fai e meʻa naʻe fai he tokotaha pē. Naʻa ne haʻu ʻo ne tūʻulutui, pea ne hanga ki he ʻOtua ʻo lotu. Taimi naʻa ne lotu ai, naʻa ne lotu ai ka peli, naʻe fanongo mai ʻa Sihova. Mahalo pē naʻe lave fakakaukau, ko e tokotaha ē, tokotaha ē. You know, so many times young people breaks your heart. And the boyfriend say, "No more, adios. See you no more." ʻE tuku tau ko e taha pē eni, ko e fakaʻamu ke tokanga mai ki he meʻa ko e tala eni. Ka ʻoku ke fiemaʻu hoʻo moʻui. ʻI haʻo kapau naʻe tuʻu mai ko e tonga ʻa e tokotaha totonu hoʻo moʻui, get on your knee. Lotu ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻai mai, ke ne hanga ʻo tofa kiate koe. Ka ʻoku tau kāinga ko eni, ko e meʻa fakafiefia ki he kotoa ko eni. ʻA e taimi naʻe lotu ai e tama ko eni, naʻe tui hono loto ki he meʻa naʻe lotu ai. ʻA e taimi lahi ke tau fakakaukau, tau sio ki he noate, mahalo ko e hoa mei noate. Tau sio ki he saute, mahalo ko e saute. Taimi ni ke sio ki he uēsite, sio ki he tafaʻaki ko ē. Ka ʻoku tau kāinga ko eni, ʻoua te ke sio ki he kuliki ko ē fā. Tuku ange e faingamālie ʻa e kiʻi tui ko eni. Ke tala ange ʻOtua, ʻoku ou haʻu ki he taha eni. ʻOku ou fiemaʻu ke maʻu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fiemaʻu ke maʻu e mercy of God. ʻOku ou fiemaʻu ke fakamonūʻia e fononga ko eni. Ke tokoni mai ʻOtua kiate au. Ka taimi te lotu mai ko e teka tau, ka mo mui, ʻe fanongo mai Sihova mei hēvani. Ko e lotu ko eni naʻe lotu ki he siasi Pamalo. Tala mai he kakai ʻe ʻikai ke lava mei he pongi ni, ko e ʻOtua naʻe fai ʻena lotu ki ai, ka naʻa tuʻu ʻo lotu ki he ʻOtua, ko e ʻOtua naʻe tau ʻi he talo taha ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ke maʻu mai pē, ke tuʻu ai ʻo lava heni, ko e kakai ke nau ō mai, ke nau hū ki he ʻOtua ʻi he lotu fakamātoato. Ka tau ke lotu ai kiate au, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ia. ʻE move ʻa e ʻOtua ʻi he founga pē. Taimi lahi ke lotu ke tala ange ʻOtua. Ko eni pē mo e taʻahine pē. Ka ʻikai pē eni ia. Ko sino ni ha. Ka ʻikai ʻo taha ni ko fakaʻamu pē ni ko e ko lotu pē ni. Lotu ki he ʻOtua, tala ange ʻOtua ko e kau tutu ʻa pē ni. I need the blessings from you. Te ke hanga ʻo taki e vaʻe ko eni, te ke hanga ʻo taki e sino ko eni, te ke hanga ʻo taki e moʻui ko eni ke poti mai ia, ʻa ia te mau mate ia ke mercy ʻa e ʻOtua. Ke vai te faina, you know, I look at this word here tonight, it's one of the hardest tasks that Abraham sent out his servant. He went out. He didn't know what to do, but he had God with him. He knew that God can make provision for him. Ua mālō ke taha mani, he taimi naʻe tui e sevāniti ko eni ai, naʻa ne laka fai e tuʻunga lotu eni fai e lotu, naʻe fakahoko mai ʻe Sihova he lotu eni. ʻOsi e lotu ko eni, fakatokangaʻi ki he tala naʻe ʻikai ke fai. ʻOku male ko eni fakatokangaʻi haʻu e kau fefine, taimi naʻe fai pulu mai. Naʻe ʻilo pē ko e tokotaha ko eni ia, sevāniti ʻa ʻĒpalahame, ʻa e ʻulungaanga fakafonu. Naʻe ʻilo pē taimi efiafi, taimi mālō efiafi, taimi tā haʻu e kau fefine, mo nau hina vai, hina ʻulu, ko e ʻomai ke fai ko mai. Ke fai ko mai. ʻIlo ko mai ia tokotaha ko eni. Tau ʻilo ko e ʻaho efiafi ko eni.